Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ne madzulo ano tifuna tikulandireni chifukwa chakuti nzangayo ali pamakina. Ineyo ndimatero kuti ndiyamikirenso ndithu anzathu ena amene anagwira ntchito masiku amenewa kuti mwina tsopano tithe kudziwa kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Tikatere ndiye kuti lero ndi lachiwiri mukaliona tsikuli ndiponso ndi pa 2 September pamene tikuona kuti ayi tsopano masiku aja atsala 14 kuti dziko lino likaponye kapena kuti lichititse chisankho chapatatu. Ndiye timafuna tikulandireni konse kumene mwayatsa kanemayi pamene tikuyankhulana pano ndiye kuti ena ayamba kale kuimba foni, koma kwa ife amene sitinathe kutsatira mutuwu popeza timatha kuponya pa Facebook page yathu ya Luntha Television, ndiye kuti madzulo ano tifuna titalankhulana chifukwa bungwe la MEC lalonjeza kuchita ntchito zake poyera pomwe limalandira gawo loyamba la zikalata zovotera pa chisankho masiku 14 akubwerawa. Koma tsopano chimene chatibweretsera madzulo ano pano nchakuti nazo zipani zili pa ground kukopa anthu kuti akawavotere pa 16 September. Koma timafuna tuone maka kuti mukaunikira momwe ndale zikuyendera mzipanimo. Timafuna tithe kudziwa kuti kodi zikuyenda molingana ndi mmene tikuganizira za 50+1 ndi yotheka chifukwa zipani tsopano misonkhano mutu zayamba kukangana. Posachedwa apa takhati kumva kulankhula kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso kuyankhapo kwa Amthalika amene nawonso anayankha. Ndipo timafuna timve kwa inuyo ngati mzika kuti mukaona mmene ndale zikuyendera pa nthawi ino kwasala masiku 14 kuti tichititse chisankho chapatatu dziko lino. Mukuona ngati 50+1 itheka kapena tibwereza. Zimenezi zititengere tsopano kuti timve atsogoleri athu kuti akuyankhula zotani mapodium. Tiyamba ndithu ndi Dr. Michael Usi mchigawo chakuchitipa uko chakumpoto kuchitipa kumene ndithu anachitisa msonkhano. Tingopangabe appreciate kuti kodi msonkhano wawo unaenda bwanji minutes ochepa kena kuti pita kwa Kabambe kena koso tipita kwa Mthalika. Mukhale pomwepo timve maganizo anu. 50+1 ndi yotheka ndi mmene nzathu azipani akuyankhulirana. Dziko lino ndilosavuta kuliyendesa. Federeza mmene akutuliramo angagule federeza ndani? Soya pieces, anthu amakonda kudya soya pieces. Iwe tamanga kagule soya pieces 1500 akutamanga soya pieces angapo. Lero mpase mwana 1500 kagule soya pieces abale mapaketi angati? Kimozi opanda change. Sobana nikumati ziko lili kupita kuti aliyense wainu aganizire nyumba mwanga moyo wanu ndiyo pakomo panu. Moyo wanu ndiye pa nyumba panu. Pa nyumba panu pamene pali moyo wanu. Chilichonse chimene inuyo chikumaonekerani chimaoneka nyumba mwanu. Ngati simuvota bwino mukhala zaka zina 5 zokwera mitengo zovutika, tizabweraso pano pakameme nthawi ina kumazalankhula ife tikuuzeni mutivotere makuti because mwaponya mpata woti pakali panopa muvote bwino. Mulungu akupasani mpata woti muvote bwino. Mene kuti kunali ndithu kuchitipa kumene Dr. Usi nawonso akuyesetsa kuthamanga pa ground, koma tikunena kuti 50+1 2020 inadalira alliance kapena kuti kugwirizana zipani, koma zikuoneka kuti zipanizi sizikufotokozaso nkhani zokhudzana ndi alliance ina iliyonse, koma tikungomva kuti tsopano pali mkangano, kukangana, kulimbana, kuyankhulana. Tinene kuti mwachidule zipani zina sizingathe kumwera chikho chimodzi. Tipite ndithu kwa Kabambe kuti mbuyomu analankhula bwanji kenako titanisanso Amthalika. Mukhale pomwepo. 50+1 yopanda alliance ndiyotheka zimene fuati uyankhulane madzulo ano. Ningaperekeso chitsanzo cha Mutharika kodi pakati pa
TPP ya mpingo ndi yapita idagwira bwino ntchito ndiyite adati pa TPP ya mpingo ndi yapita idagwira bwino ntchito ndiyite kutanthauza kuti yapita inalephera eti ukasanga TPP yapita olephera nkomwe apita Mutharika nawonso ali nduna ya maphunziro tinali ndi mavuto academic freedom. University of Malawi anaiseka kwa nthawi yayitali ali nduna yoyang'ana za mayiko ena foreign affairs ndi mmene Cochrane diet British High Commission of Malawi adathamangitsidwa zotsatira zake andolithandiza ndalama adasiya ulithandiza ndalama mapeto ake ndalama zakunja zidasowa mu nthawi ya malemu a mpingo tinapezeka tayamba kupanga mizere ngati liko lero ma filling station komanso ali minister of justice apita Mutharika unalinso strike ku justice minister of judiciary inatenga nthawi yayitali chotero ulendo uno tikavote mwanzeru tisavotere anthu otale. Dr. Daliso Kabambe kuyankhulapo amene amatsindika kuti Mutharika sangakhale solution chifukwa chakuti nthawi imeneyo iwonso nawo anaoneka kuti anali nduna mu nthawi ya bingu ndi nthawi imeneyo sikuti mavuto alipo pano apadalibe so iwo akutero kuti ayi Mutharikawa sikwenikweni kuti akhoza kukhala solution ya dziko lino. Kuna kuti 50+1 yopanda alliance ulendo uno ndizotheka chifukwa zipani izi zikukangana sizikuyankhula bwino misonkhano zomachitika kuti wina akayankhula lero mawa wina akayankha ku msonkhano wina uchokapo wina akayankhaso apo ndi kuti mfundo zenizeni zimene timayenera tizizimva tazisiya kumva tikumva makangano so timafuna timve maganizo anu ife amene wandiye Daliso chipani cha UTM amene wanditu adasankhidwa ku convention ya chipanichi pamene ndicho chipanichi mtsogoleri wake adasiya pa ngozi ya ndege Dr. Saulos Chilima mzimu wawo Vumbe wandiru machwamputa kuti vumbe mukamputa amaru. But let me say this, kuti ino UTM munachoka ku DPP kuti DPP ndiyoipa ndiye munachoka ndikupita ku UTM kwapangisa ku MCP kwapangisa MCP kuti awine boma kwani anakufinyatu muna kaula do kwena uja ndeso bano mufa mubwere ku DPP mubwere smart for ipa iya imuzabwere pitani kumene go away. This is the last time Sri Lankan Council zopusa zimezi. This is the last time that yankwe zimezi, and I hope asa chibwana chimenecho musandipute ni kwatu kujolo kuli nyimbo but vumbe wandiru machwamputa wandiputa vumbe wandiru machwamputa kuti vumbe mukamputa amaluma. Oh yes amaluma nde musandipute ndikulumani, so better stop it. Ndive nthawi chibwana. I have no time for nonsense anymore. I have no time for nonsense anymore in this country. I want to warn you for the last time. Stop it. Stop that stupidity. Stop it forever. But this last time. All right, now.
tiyambe kumva maganizo anu tsopano pa 50+1 yopanda alliance makamaka ya zipani zina zimene zikuona kuti zipita ndithu pazokha. Itheka kapena chiyembekezo chathu nchakuti tichitanso zisankho zachiwiri. Mukuona ndithu mene zikuyenderamo. Malangizo anu akhoza kukhala otani pamene andali kapena kuti anzathu othamanga monga background akhoza kuchitira. Mwaswera bwanji? Tasonse bwanji bwana. Bwana ineyo ndaswera. Tathokoza. Kodi tafika kuti madzulo ano? Madzulo ano tumafika ku Machinga. Bambo ndani ku Machinga? Sana makuno ine ndi Fides Rosario. Maganizo anu pa 50+1 ndi mmene ndale zikuyendera. Nzotheka kapena tichitanso zisankho zachibwereza? Bwana tikayang'ana pa 50+1 poyang'ana ndi mmene mwakambira kuti aliyense mtsogoleri mwina ena ayamba kunyozana. Ndikoza kuti mwina singatheke. Koma ineyo wamusatheka mundu unikire zigawo mundi mwina sandengamuka mundu ku ile ndilongosole. Iye longosolani muli ndi ufulu program ino ndi anu. Malingana ndi mmene mwanenera kuti anthu akunyozana ena akunena izi. Inero nawerenga buku lina ndikubwezani kumbuyo. Please go ahead, teroni. Panali nthawi nake tinawerenga mabuku ena afe agire buzeti. Anthu amanena kuti ine ndikapita uku ogoli yamune mawa sikucha. Ambuye mawa sikucha ndikumapita kumafona kuti ambuye wasikucha. Koma kunapita kuti ifo mtimana kuti ambuye sikucha ndamene ena timamwalira gogo kumuti ali yani moyo. Ndingo kamba kuti anthu ena timasokoza kuti gogo yo amwalira poona kuti basi wakalamba amwina akudwala kwambiri. Ekasonje kuti ikauti magazi ndothamanga. Yepena osamafunira munthu yoti wakalamba mafuno oyipa. Chiwa changa chachiwiri chiona kuti panali gawo nthawi nake tinawerengaso mabuku anyama akalulu. Kalulu yemwe anali ndi nyama anati tipazi gogose. Koma iye anakasunga gogo wake nyama zose kupazi gogo wake ndikusunga gogo uja. Unapeza kuti kalulu kutasowa madzi gogo amene unapeza kuti amakatenga nzeru kwauza anthu kuti tikumbe chipimo pogwiza chiro fulu nyama yochepa kwambiri. Unapezeka kuti iye uja ndithu anathandiza kuti pakana kalulu anakumba madzi pomwe chenjovu analephera. Izo ndayika kuti maka kumbali yoti azigogo tiyene akumalemekeza. Chabwino. Ndipita kumbali ya bambo penapa ndi azuze bambo Kabambe pang'ono ndilo pamenepo. Chabwino. Akabambe anachitidwa interview ndi bambo Brian Banda nthawi nake. Amati bwanji. Ngai imene lero kuti Brian Banda anafu so tibambo nkani yaza chuma akabamba nina kuti kusunga forex president ine mulangizi wa Peter Mutharika. Amata kumuza kuti bwana ndrama kuti sungwe kuno forex ndiochepa musaendeende. Ipo nthawi imeneyo anthu ambiri mapezeka kuti amakhala ketambiri timene kuti enda ya kudwala iwafa zambiri. Koma advice inali yakabambe yemweyo. Lero bambo Kabambe umwe wakwimira pale kamene kuti isanaendese bwino ziko advice umwe mapereka ndo omwewo kunena kuti chuma bwana musaende forex tisungire tiguleza kuti zakuti. Pero kumanya kuti aya analephera udindo chocho ticha freedom of education kuchasa college. Tikuona ngati pamene popo sizikuyenda. Chabwino. Pomalizira 50+1. Ndi kunenesa kuti mwina singa kuti kumaene kuchikupejo nina kuti onse amene akumazungulira kumanena makampeni inde ali ndi fundo zawo. Koma anthu olo tikumafika kukamvera fundo ajatu anapanga chiganizo chimozi kale. Anthu tikumapita ndi misonga tikunyoza president tipitako ndithu. Koma chiganizo tinapanga kale. Kachiziwikire timuvese bambo olemekezeka vice president bambo wokudya zake alibe mulandu. Malangizo ake ajati atenge. Koda akumati chani? Akumati chani odya zake? Odya zake ito akumalengeza si voti muitenge kuno muganize. Sugar anali pa 500 mafuta ndame janeli pa 600. Lero percentage ndiya yikulu. Nde apa mukapanda kutenjera. Zaka tukulira so zaka 5 kusogoloko. Lero wose amene tukunjikana pa 50+ bwana 1.
iyi ndiyoteka kale olose tikumapitawo ose tikuperekeza mfumu kumanda. Tonse tikuperekeza mfumu kumanda nditu. Mfumu ilipo kale. Ndija inakusungidwa kumpanga ndikalunja. Papereka nzeru kwa anawa. Njo kumausa muje nisalepera kutusa mazi. Katume ni kalulu akatusa mazi amene. Chabwino. Ali kumpanga ayo ameneyo. Amene agwire chite yonse ndiye onse wati ngwati onse tikuperekeza fumu ali kumeneko. Ndiye kuti 50+1 ikuteka pakamozi komweka bwana musadandaule. Chabwino. Ifumu yake ili kumukuje ni kuchifime kugogo tasungali. Musatero ya. Nditu. Chabwino. Nditu bwana ngadipe pelo latu limene. Yayi, ife tilemekeze maganizo anu kumachinga kuti mwayamba ngutsegulira kuti 50+1 ndiyoteka kamozi nkamozi mukhale ndositolana. Thank you so much and have a blessed night as well. Blessed night to you too, thanks. Welcome. Thank you. Mwaswera bwanji muli live pa Lunta Television. Mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Ine ndaswera kumzuzu umeneko. Mzuzu kuno. Chabwino. Tipatseni maiki sale mawano 50+1 ndiyoteka mkatikati mwa kunyozana kumene kukuchitika kapena kuti kukangana. Mwina tikati kunyozana tichotse chichewa chimene chomwe kukangana. Wina yankhulapa 50+1 without alliance. Mukuyiganizira kuti in 14 days tiyembekezere kapena tivotanso. Tivotanso. Chifukwa chani? Mwachidule ninkutero komanso ndigwirizane ndi maganizo anzanga amene achokapo. Okay. Ndipo ine ndikusimikizira mtundu wa Malawi kunena kuti sitivotanso tikunenanso molimba mtima tukanga tisamba zatheka kali komano ndikunena molimba mtima kulikonse kumene akundimva pena palikonse kumene akundimva awawa anawa ngatakana akana koma munthu ngati wapanga chiganizo panopa mtundu wa Malawi anapanga kale chiganizo ife kuno tili kunzuzu koma tikudziwa kuti chiganizo anthu anachipanga kale ndiye palibenso kuti mwakuti koma munthu wamkulu nkhalamba akunenedwayo boma akulitani akulitenga ndiponso palibenso zimenezo 50+1 timenya kamozi ndi kamozi. Tamva maganizo anu ndipo talemekeza mkhale ndi usiku wopambana kumzuzu. Zikomo akuti 50+1 1 by 1 ndiyoteka. Mwaswera bwanji madzulo ano? Tadzuka bwino mwaswera bwanji? Ndaswera bwana. Timati mwatafika kuti madzulo ano? Ineyo ndikuimbira kuno Kudwangwa. Nditu. Bambo ndani Kudwangwa uko? Nani ndisazichule zina mama. Yayi muli ndi ufulu otero. Timafuna titero kuti 50+1 yopanda alliance. Mukuiona ngati ndiyoteka kapena tikonzeke kuti tivotanso dziko lino? 50+1 ndiyothekeratu imeneyo. Ikamayunikira nimene alipo gogoyi. Chifukwa ndikamati gogoni ndapo muchitsa chotsala ndambo chimene pakapalapo moto. Tumeti pakapempha nzeru. Ndiye tikakhala tena machilemekeza chitsa chimenecho. Ndi chimene chilibwetse 50+1. Pamene akabambe awa akuyankhula zawo tikutha kuona kuti ndi chimbali imodzi yolephera. Chifukwa mu nthawi imeneyoyo ndomwe sanakhalira thumba la dziko lino. Ndipo wafika nthawi ngati iyi ndikumatha kumayankhula kuti iye analephera pita mtalika izo zonse zoona. Ndizo tsatira zake tizana alephetsa pita mtalika ndiye mwe nakhalira thumbawo. Ndakamapanga choncho tikuona kuti kukondikulira ndithu mina kwa iwo akabambewo. Ndithu tukulemekezeka. Kudwangwa talemekeza kumva maganizo ano. Mukhale ndi usiku wopambana. Amene wanda number 3 amene akufotokoza kuti 50+1 ndiyoteka nkhalopanda alliance ya chipani chituchula chipani chimodzi tikukamba za zipani alipo ma candidates about 17 amene ndithu akuthamanga pa ground kupereka mfundo zawo. 50+1 yopanda alliance imene zikuchitikiramo ndiyoteka kapena dziko lino ligwire pa chifuwa kumanena kuti tikavotanso kawiri pakadusa pa 16 September. Mwaswera bwanji? Ndaswera kale. Mwaswera bwanji? Bwana ineyo ndaswera. Tafika kuti dzina lanu ngati nkotheka kumaso. Yes, timati musamamvetsere ku television ukoko. Ndi tumatalikirana ndi TV.
inde zikoma kwambiri. Tafika kuti madzulo ano kudetaro kuno 50+1 mukayiunikira mmene ground ili pa nkhani ya ndale itheka pa 16 September kapena tiziyembekezera kuti tikachitanso chisankho chachibwereza? abwana nkhani iyi ndiyovuta kwambiri. Okay. Kuvuta kwake ndikonena kuti tikapita ku nkhani ya zachuma. Yes. Panopo maiko onse ali pa mavuto a zachuma. Okay. Palibe dziko panopo limene munganene kuti dziko ilili ndi dziko limene likuoneka kuti zawo zikuyendera. Okay. Koma kuti potali yesa amasuzumira mwake nyumba. Ndi pamene maona kuti nyumba mwanga muno kuli mavuto. Koma tikamamvera za anthu andale mena mankulira anthu andale. Anthu andale amayankhula ngati kuti iwo akadzakhala pamene pajapo adzakwanitsa zimene anzawo zija alephera. Okay. Koma kunena zoona zenizeni palibe ndi mmodzi yemwe amene angakwanitse kuyendetsa chinthu chija chifukwa chinthu chija sichiyendetsedwa ndi munthu mmodzi. Ndipo chinthu chija chimayendetsedwa ndi gulu lochuluka kwambiri loposanso anthu 100. Okay. Koma chifukwa choti kwafika kwathu kuno ifeyo anthu feyo timati tikamuyika mtsogoleri kutsogolo timaganiza kuti munthu amene uja ndi amene angakwanitse mavuto athu onse kapena kuti vuto linali lonse limene likubwera mu dzikomo iyeyo ndi amene akubweretsa mbodza atsogoleri. Mavuto palibe mtsogoleri amene angafuna kukhala pa mpando paja kufuna kuti akhale pa mpando paja kenaka achoke ayi palibeyi ayi chifukwa choti iyeyo zinthu zina zake zikumuvuta ayi palibeyi. Ndipo iyeyo amayesetsa mbali yake kuti nayenso akhale pamene pajapo kwa zaka zochuluka. Koma chifukwa cha umphawi ndi mavuto ena amene ife anatizungulira kwathu kuno chifukwa tikangana kwathu kuno ku Malawi tilibe zambiri zochuluka ndipo awawa akuyankhula pa ground wa ndi ndale zokha izizi kuti ndizoona ndipo inuyo ndikhulupirira nthawi yoyambira yaka muzubanda inu munali moyo. Ndipo kuyambira nthawi imene anayamba kukwera katundu makolo athu ife ankagwiritsa ntchito chinthu wani kwacha. Wani kwacha chama kugwira ntchito kumakhala ndi wani kwacha nyumba mwayo imene inali budget. Okay. Ndiye ngati inali budget wani kwacha kuti ife tingamanene za 2004 kuti leronso tidzipanga zinthu chimodzimodzi imene ali 2004 kapena imene ali 2010 leronso zinthu tingazipanga chimodzimodzi izosatheka. Chabwino. Ndipo tikuyenera tivomereze ife ngati Malawi kuti zinthu sizikuyenda bwino koma siku Malawi koka chifukwa wani ndikuyankhula zimenezi ife tikudandaula kuti katundu wathu ndi wochipa koma kuti ndi wodula koma kuti muonetsetse anzathu amaiko ena kuchoka maiko ena kudzidera katundu wathu mudzikomo. Shuga amene tikumudandaula ife kuti tikugula 4,000 shuga yomweyi kuti muchoke pano mupite dziko lina mukamupeza shuga Malawiyo akugulitsidwa dziko lina lija. Dziko mmene muona kuti ndi wodula kuposa dziko shuga ku Malawiyo. Okay. Mafuta eniwa mafuta awawa kuti mwaone niyo mutekezero ku Zambia kumwepa ku Mozambique pomwepa. Muona kuti ku Mozambique mafuta ndi wodula na msitu kunoko akuchoka ndi anthu ndi magalimoto yawo kumadzetsa mafuta ku Malawi. Tsopano potengera ndi zokambirana zathu madzulo ano ndimatero kuti 50+1 kuti munthu apambane. 50+1 ineyo maganizo mwanga ndikuona ngati palibe chimani chimodzi chimene chingapeze 50+1 masankho yambirirawa. Okay. Kulibe ndimafuna ndibwere pamenepo kulibe ayi. Kuti mmazungulira kumene kuja kuti mbwera apa. Ndikufuna kuti ndibwere kuti ndikuwuzeni kuti masukani tsopano. Zikuchitikazi ndijera chabe. Okay. Ndijera chabe chifukwa aliyense apapa kuti kokera kwako koma ndizachidziwikire kunena kuti masankho awawa ndithu aponyedwaso zipani ziwiri zimene zingakhale namba 1 ndi namba 2 amikisanaso mazipani zimene zizo enawa angobanga jera chabe koma kunena zona zenizeni 50+1 kulibe angapeze chifukwa zisankho za ulendo uno za mitundu. Tsopano mmene mukuganiziramo tachita zisankho ndipo tabwerezanso ndi chitsanzo chabe ndi anthu akukangana akutherana mawu zizakhala bwanji mtsogolomo? Mavuto amene alipo pamene pajapo ndionena kuti anthu aja malamoto akhale pansi ngati anthu amodzi andale kuwunikira kuti chimene chikuvuta kuti ifeyo nchiyani chifukwa anthu andale amene muli ku opposition simulimbanaso nokha opposition ayi mumayeneko ra opposition inu mulimbane ndi boma chifukwa inuyo mukati wosutsa boma mumasutsa boma pa zimene boma sili kukwanitsa
kodi nanga wapo zichonokokhawa akususana chiyani kodi anthu amene walokwana apanga mgwirizano lero lokuti apanga mgwirizano ngatayambo kangana apanga mgwirizano amene watakwanitsa kupanga chinthu cholondola tsogoloko ngatakuyamba kudana apa ali kunja kwa boma akadzalowa mboma poti aboma kugawana nyama yoti sanathe kale kodi matero iti sikukona bwana wanga kuna kugawana nyama yoti sinaphedwe mwandiseketsa madzulo ano nyama sinapfe amba umaona kuti mwendo wa mbuyo ndi wanga tithokoze kwa mwendo wanga ndithulu bwana wanga kuno kudetsa ndimafuna ndipereke maganizo anga amenewo kuti masankho awawa ndi 50+1 ulendo yamba usizitheka olopatavura patatani chifukwa masankho a ulendo uno ndi amitundu. Okay, tathokoza kumva maganizo anu kudedza mkhale ndi usiku wapambana. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo amene ndithu atsendeka kuti 50+1 musayerekeze ndiyo vuta kwambiri simungayipeze panokha. Timveso maganizo ena. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwino kaenwa mwaswera bwanji kumeneko? Ayi ndaswera bwana Lunda kwa kachere uli bwanji? Ayi ambwendo wabwino kuno ndi kwabwino zifine zokhazi basi. Pepani kwambiri palibe ndiyoti tikutumizireni koma tingokupemphererani basi. Ayi zimenezo ndizofunikira kwa basi mapemphero anu atifika ndipo tilandira. Ndayamika kwambiri. Timafuna timve maganizo ano kuti anthu akumayankhulana m'misonkhano. Moti panopa kutero kumawa achaliranso kuti zimene wayankhula wakuti nkayankhaso mwakuti akulemba manotsi omakambirana ndiye tikunena kuti 50+1 yopanda alliance ina iliyonse ndiyotheka kapena dziko lino lipanganso aliziganiza mutu mwa dzikoli kuti tipanganso kawiri zisankho. Ine ndiyankhe motero ineyo ndikuona kuti 50+1 ndiyotheka kopanda alliance. Chifukwa ndichotere. Koma mu 2020 munalimo mdziko muno? Ndinalipo ndithu kwa basi. Pitirizani maganizo anu. Ineyo chimene ndikunenera ndichoti poyambirira chifukwa koyambirira tisanafike 2020. Katundu wambiri anali mitengo yomverera. Fertilizer makamaka ndi chakudya monga chimanga chinali mitengo yochipa kwambiri. Nde kwa Malawi aliyense amene akukumbukira za nthawi imene ija naonanso kuti kodi amene ankachitisa zimenezi anali uti nthawi imene jankalamulira ni ndani. Ndiyeno ndi chifukwa chake ingathekere 50+1. Chifukwa anthu aku Malawi ndolimbikira kwambiri amafuna azidya zinthu zochipa. Fertilizer so amafuna azigulaso mosika. Ndiye anthu sanganene kuti kwa zaka 5 kalekale kuchoka pa 18,000 kukafika pa 100 chakuti 1,000 170 160 ndiye kuti munthu uyo ndiozungulira mutu. Munthu uyo ndithu ndiozungulira mutu apatili ndi mwayi wonena kuti gogo amene ankayendesa zinthu zija nagulisidwa fertilizer 18,000 alipo. Ndiye munthu wachitenga chinthu chijangani mwa nkhondo lero lino katundu wangofikira sanga kukwera mu mtengo muja simenti ukapezeka sati chakuti 1,000 40,000. Ndiye munthu lero lino ndiye basi uzikakanga tuwadya chamba basi uzikanena kuti ayi ofunikira basi ifeyo tibwerere kumene kujako 50+1 isateke sizingateke zimene sache tuchitipa anthu akufuna agule fertilizer muchipa. Komanso pamene wafikira kukuja ndoti titamuonesesa kwambiri sanga kaleso ndi mapulani wofuna kumabaso chuma chifukwa choti iyojo ndiolemera kale komanso iyoja sanga abe chuma chifukwa ndi gogo amene akuziwa kuchengeta ana amene ucho. Komano ngati anthu akufuna kuti azidya ndale kuti azagule thumba la fertilizer 300,000 kwa zaka zina zikubwerazo ndi azipanga za misalazo koma 50+1 ndiyotheka. One out, ndikamozi. Chifukwa sanje kuchitipa amagula fertilizer mochipa, sugar nkagula mochipa, bread amagula mochipa, zambiri mafuta, masopo analiwo chipa. Osati zinamizana pano kuti maiko akunja ife sikupita maiko akunja ife tilimo muno tizafera Malawi muno ndiye palibe kuti tizilerekezera compare ndi Mozambique chani zimenezi. Ndiye apa timuone gogo amene kuti kodi apanga bwanji chifukwa olo zitangogwirika ndikungoyima pamozi ife tikoza kuthokoza Mulungu.
amene wawo kuti apitilize ndikusimikiza ndithu ifeyo tikhangati anthu udya chamba ndithu ndipo palibenso wamisala amaziwa kuti pali pini ndi apo ndiye kuti bwanji ife anthu otisiya misala ndiye kuti ife moyo wathu tipanga bwanji tiyenera kumusankha gogo imwe chifukwa amaziwika tumayiko ambiri amene kachani sakonda kuyendayenda ayi amaziwa kuti ndikaenda ndiononga chuma ndikapanga chonchi ndiye mukafunsa kuti 50+1 ndithu ndiotheka chifukwa Malawi amene anaona nthawi imeneja nagula sopo mochipa nagula fertilizer mochipa chimanga mochipa alipobe paka na lero. Alipo ambiri alipo paka na lero. Koma tikangoti tizunguzike pamene popo. Ndithu. Ife tikangati basi alipo watiloza basi. Ndimaganiza nitakufunsani funso. Ndifusene neso nimafuna mundifuse basi. Ndiye ngakhale siti kuchita kampeni madzulo ano koma mukundiuza kuti mu chaka cha 2020 sugar mukuntchulayo komanso fertilizer mukuntchulayo pofika pano bwezibe atayima pa mtengo umene mukuganizirawo ndi izo ndi mafunso chabe ngofuna kumvetsetsa pamene tikupereka maganizo program ino. Amene yakanakhala mtengo womverera sukanathamanga kamozi ndi kamozi kupanga ujeni kubwera pa 150,000 sizikanatheka iya. Sizikanatheka ndithu chifukwa kakweredwe kache kamakwera pang'ono chifukwa ndikukumbukira nthawi ina akeso mafuta wakali munthu atakwera anazabwezeresanso wabwezeretsa mbuyo ine nali ndilipo. Chifukwa oro business ya mtundu wina uliwonse simungakaone chinthu choti mumagulisa 18,000 ndiye mukagulisa anthu aja 100 chakuti 1,000 oro patatha zaka 5 sizingatheke iya. Ndekuti pachaka titatipange masamu ndekuti pachaka chilichonse katundu amene amakwera ndi ndalama zingati. Ndekuti tiona kuti katunduyi amakanga kuti pena pachi wabedwa anthu khala palibepo wasala wapang'ono ndiye ndikumamugulisa modula. Chifukwa kwa zaka zimenezi za ulamuliro umene fertilizer sana kagulidwe ku buchala ya nyama sizinatheke. Talemekeza maganizo anu alunda kwa kachere. Ndithu ineyo maganizo anga ndi amenewo kulirira mtundu wanga ndikuzilirira ndekha. Panopa tinga kule tumba la chimanga kutaoni kupitisa kumuzi. Kumuziso kwa dulaso chimanga kuntaoni iso mwadulaso chimanga abali tulunira kuti ife vote pa 16. Mukhale ndi usiku wopambana wani maganizo anu. Ndoso chimozo. Zikomo kwambiri. Apena wani maganizo alunda kwa kachere. Timufuna tingofunsa. Bwana masura bwanji. Nasura kanyo bwana. Ankoma. Ine ngoma. Maiwandikira TV yanu kwambiri ndiye kumveka kunoko. Ebati bwana. Tokoze kwambiri Ankoma kumlangeni. Tasimbani mukuti 50+1 nimene akuyankhulira na mapodium andalewa. Zitheka zimenezi kapena tivotasa? Nzosatheka ayi. Nzosatheka kuvotaso? 50+1 kupanga 50+1 sizingatheke kuti munthu akapambane pakamodzi nkamodzi. Chifukwa chake anthuwa angulankhula ayi makuti akuti kusanje tiuchitipa akufuna andala ati. Andala ati iwo akuafuna andala ati. Perekani maganizo anu yes. Maganizo anga ngakuti popanda 50+1 palibe angadutse. Komanso zimene zichitike zona kuti zibani zimene zitsogozaneso kuti tidzavoteso anthu sadzavota ambiri. Chifukwa chani? Anthu ndokwiya kwambiri ndowawira mtima kwambiri sangapiteso patizere kachikena moti akapanda kusamala zibanizi zotsala zake chizidzala muli chipaneke chomwechi. Fa kuti apandophatikana panopo kuladza phatikanaso kutsogoloku nditudi ndikuzani zilanguchitika 2020 ija fandu kuti asadazindikire. Ndi panopo ndi njala imene ili ndi ndalo imene uvutira munthu kadzonde kuntchito udzadzombeso tsiku lomweso udzadzombeso kuntchito ndezi chani zimenezo.
funitsano chani ino panopati mavuto kale azachuma ndikunaka kulankhula kuti dziko linolo mavuto ali pa dziko lonse lapansi iye mwana ine ndimayenda ali kumaiko sanga ndipusitse newe pa Zambia pompa mpokoma apa pa Mozambiki pompa apa mpokoma kwambiri iye akanena kuti ndalama ayi ucheni maiko onse wazavuta kuliko asandipusitse ine sindingate mwezi sanatuluke mdziko muno siziteka zimene maiko ambiri ndikuwachomera kwenda kandama kaposwana pompa kapula apa kachimachita bwino kapula pa Mozambiki pompa medikachi ili yabwino kwambiri kwache Zambia yabwino kwambiri ngakanene mavuto ali pa dziko lonse lapansi sizoona iyayi nkhani njakuti utsogoleri uli mdziko munomo ngovuta ngodziunjikira ngopa mtundu udakhala utsogoleri wa dziko wabwinobwino mezi makhala ya dziko ndikuloti zinthu zokuti zidule zinthu zifike posakhala bwino ngati penepo sudi kuti dzadula kudula kuti zikanaka mezi ali kale iyayi mezidasunda komano zanyanya unguchoka kumachoka pa 18 50 100 amanero kwesa utsogoleri uli panopo ngovuta ndipo akunena kuti ati akambasoti ayi apita omwe madhomwe vepo ndibwerereso kodi mukumbukira kuti panopo iwo chautulilonse sakumamvaso bwinobwino munthu okulanena amene chikwapasa ulemu akhala kunyumba kwawo ndakoko amene adziwine dzipaniwa adzipita kapemba nzeru wacha pani munthu apita mutaya ngazeru ine oma ndi ukulu wami ali panopo ayi kwavutitsa makaende chonchiya sizoona yayi kuzuza munthu nekuchako anthu akupanga zimene zifane kuti apa kuzoda apita mutalitikawo ali ndalama kuchipani kuwoko kuti anthu amphamvu osatenga anthu amene okuti ayimire upresident napaka zimene zikati akangana nawo apita mutali kuti adakana kuti osakhalepo yayi akanasiye waja atekhala kumangochi kwawo kunyumba ndikumaka chiyesapo kuti makayendera ene ndiwe nawo zimene zinazi amene angawatsogolera ali nzeru akuzopapita umene kukapempha nzeru pita kwa abakiti muzi kapempha nzeru kupita kwa achakwera ngati akakhala kuti ali kunja kapempha nzeru osasanga yayi maiko usi akumalankhula chilungamo maiko usi akumalankhula chilungamo kuti chimene chikufuna palopo mdzangadanga ine ndendine sizoona zimene dziko amayendesa anthu ambirimbiri ndipo ausi aja akadekhala kuti adayamba kalekale komanso achikane kuwasankha vice president nkukhala ku UDM konkuja UDM ikadavuta mosaso masewera ikadavuta kwambiri chifukwa chani amaiko usi ndiye nawo amaiko usi akalaso ngati ndalama amene ngokhwima nzeru tsono anthu amazinengera kuti apanga sewero kuti ayi namanganya ayi bambo asikono iyayi koma mfundo zina zikuoneka kuti yekucha pa ground akuyenera kuyima president ndena amaiko usaja atsikula mmakutu anthu kumauza inu izi sonekeza makaonera ati nganthu abala iye amakavina yenchani amakavina ndiye kuti chani ndiye ndiye kulani yake mapangayo makavinayo fa dziko lili lufundira anthu osangalala osati okwiya ngati mene lili mu CV yayi MCV umamkamba zabodza makuti achakwera chamafuna kumankhula chilungamo koma zomakanika chifukwa chani okutawa ndi dzirombo kumankhula zabodza zokhazoka achakwera chakanene bodza anenesa chilungamo asokonesa ndiye maikusa akanaka kuti adakano vice president zikanakhala bwino kwambiri fankuja mwezero kwa basi sinotengeso kuti chifukwa maikusi ndi madziwa ayi koma kunena kozoona ayi kwa usidi ena ndiye nazibanizira ena ndiye nawa nkudalizali sakuyambapo mukhoza kuwapyesa mtima ena madzulo ano ndofuna atye mtima wamene mpangolini amene uja amati ona pangolini iye uje ndi pangolini osolacha kwera khala pangolini ochani pangolini wake fanye takuphunzitsa ndipo amene kuti kafoneni mwenzeru sanena kuti ayi kandifonere ndi moto odiya kafoneni mwenzeru chonde kafoneni mwenzeru ujayo nzeru zautsogolera ali nazo komanso ndimakumada apanga kavideo kena kake dzaka zambuyoto adakhala president akenda pampanda tenga Land Rover ina yake ankalosera amene uja atakali president dziko muno sinotine ndine wachipani chochezake alibe mulandu ayi koma fundo zake zikaya fundo zachilimbikitso anthu akumidzi akumamunyadira ndimasoso mpano limwe likozo kuti ndikozoona naye panyi maiko usi ndimalondekalaka ntaonana naye face to face kuti ndauze akulu inuyo limbikani bizime mukupanga apuseni wanthu itu
bwana wanga. Ankhoma mukhale ndi usiku opambana kumchewu kumulangeni. Ndakunyagani bwana wanga. Zikomo. Pitirira kumva maganizo anzika. Wani maganizo anzika simaganizo a television. Atisira mwana akulira ndi tatengaina pano pangira kuti tikhoza kumva zambiri. Mwaswera bwanji madzulano? Mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji. Bwana ine ndaswera. Zoko mbili. Program ino ndi yanu koma timatiti kudziwe nditafika kuti. Ine ndine Luka kuno kwanso. Kwansondwe? Ya. Aluka Kwansondwe 50+1 ndimene ukambirana pano kuti munthu wopambana apambane theka ndi munthu mmodzi. Mukuona kuti mmene akumayankhulirana mdzipanimu m'misonkhanomo anthu akukanukana mafika kuti ayi go away munachoka kuno sitikufunaniso yayi. Enanso mbali ndikumaona kuti sipakuoneka bwinobwino kuti zipani ziyenda bwanji. 50+1 itheka kapena tivotaso masiku 14 akubwera wati tikavota pa 16. Muganiza bwanji bwana Luka kumeneko Kwansondwe? Maganizo wanga ndakuti oma ilili ili kuchoka ili kupitilira. Okay. 50+1 ikutenga popanda sopikisana naye. Chabwino. Zimenezo dziko lidziwe anthu adziwe. Okay. Kulankhula nkophweka koma kukwaniritsa. Chabwino. Ndipo pali ntchito. Okay. Sindikunena chifukwa chakuti mwina kuno Kwansondwe tituli kuchimake kwa kongeresi. Timalemekeza zipani zonse. Ndipo zipani zonse nasiyana zimabwera kwathu kuno nkumachita misonkhano yawo yokopanda. Okay. Komano tikamachiyang'ana chipani cha kongeresi chili patsogolo. Sono wina kuti abuse kuti tidzavotaso abwana kuti bekuvota achabwera kupita opanda kupikisana nawo. Akupitiriza zintchito zabwino zimene aziyamba kale. Chabwino. Bwino wina umene ungakumira achakwera. Wakuti zipani izi zinazi zotsutsa izi zagawana kale zokha. Kokoso akuchitali na advantage ya munthu wina. Okay. Kuti achitepo mwayi. Okay. Mwayi wake udzabwera chifukwa iwo wakugawana mavoti amene anayenera kuwasunga akumwaza. Okay. Kwa ngakhale akabambe akunyoza DVV. Koma iwo achara nali mu DVV. Sono amutaliza na akabambe tikhozunena kuti anenera akhala amodzi. UDM ni DVV inenera ikhala imodzi. Akadativuta kwambiri akadadutsa mosavuta akadakhala kuti adachita mgwirizano. Okay. Koma chipasupasu chapo chipereka mwayi kwa bwana wakuti apitirize ntchito. Chabwino. Palibenso chipani chimene chingamake. Chabwino. Akudutsa abwanawa. Chabwino. Wina afune asafune abwana ngopitapita. Chabwino. Zimenezo zichitika masiku ake songowerengeka pa 17 mudzabva kuti akuwarumbiritsa kachikene. Chabwino. Pa 16 izo ntchito yathu. Kwasala masiku 14 apa. Kwasala masiku 14 pa 16 ntchito zonsezi mudzachitira umboni inuyo kuti ammanena zoona ntchito yathu. Chabwino. Achakwerawo anthu anangoyenera agwire ntchito molimbikira pa ground alolerane avomereze apange malaya aja ndothandiza akadathandiza kuti mwina agwetse bomali. Ngati mukukumbuka pazana ndikumbutseni kuti boma ili lidutse adachita kuduzira anafu. Mwati? Ndanena kuti ngati mukukumbuka 2019 yes kuti boma la DVB ligwe ndi chifukwa cha mgwirizano umene adachita achilima nachakwera. Mwachita bwino mwatikumbutsa pamenepo. Mgwirizano umene udathandiza kugwetsa boma la DVB. Okay. Ndizimenezo anthu akuiwala mwina akangona anthu asonkhana ochepa kapena ambiri anthu ena akungopita kufuna wanu nkhope ya munthu. Mukuona chikhwimbi chija ena kukufuna wanu nkhope kuti munthu ngooneka bwanji akuoneka bwanji pano tidamuonerera pa sikirini kalekale tifuna timuone kukhope. Ndi anthu onse akapita pamene paja aona ngati kuti anthu achali mbali yawo. Machisankho ndi mumtima mwa munthu. Chabwino. Anthu ena adzakhumudwa ngati ataganiza kuti zisankho izi ayi tidzaponya
tidzaponya kambiri tidzaponya kawiri tikuchitika kamodzi komweko wina akuwina ena akuganiza zakangapo tiyenda ngati pamene wina wadutsa ka pamene chabwino mpikisano nadakhala anthu luwende wina ni mmodzi okay zedi modi tafunira zabwino zonse komanso mwina pamene nakhala mbali inayi ndikhoza kuoneka ngati ndikuyimirira Congress wina aliyense amene dziko lili mkonde tivomereza nafe kukhala president wathu chabwino tonse ndife Amalawi muyankhula bwino madzulo ano tisayang'ane mbali imodzi kuti ine popeza ndine wachigawo chapakati ndikhoza kunena monga ndanenera akumweranso kaya kumpoto adzikambanso mbali yawo chifukwa anthu akamapereka maganizo aliyense amakhala ndikugawanika maganizo kuti ine ndine wakumpoto ndikhoza kulankhula zokomera kuno kumpoto ndine wakumwera ndilankhule zokomera kuno kumwera inde Malawi ndi wathu tikamakamba za mavuto apano pa Malawi akukhudza tonse ndi anthu ena amangokamba chifukwa ya ndale amangokamba chifukwa lero ngakhale munthu banja lako kumene ena wakanika kusamala banja limodzi dziko lusiki chokweka kuyendetsa dziko olonena kuwasankha kuti ayi ndizakhale president sangathe mavuto a mdziko muno chinafunika aliyense kuvala zilimbe kutsata nawo mavuto apakhomo pake pa iye yekha osayang'ana achakwera osayang'ana apita osadzayang'ana akabambe olo atalowa olo apita aja atabwereza aliyense sadzakhala milioneya adzakhala pa mphawi ambirimbiri mdziko muno mavuto adzakhalapo ambirimbiri mdziko muno alibe president amene angathetse mavuto onse mdziko zosatheka olo akamuzubanda aja aradzuka sangamukoze Malawi ngati kale okay akhoza kufanso kachiwiri kuti aye Malawi walero suja ininkalamulira kale kuti ndiye abwana kulankhula ine nsantikwa koma kali gulu palaini ofunika alowepo komano achakwera akupita ndi minyendo ndithu kaya tikhozo ditatu tayikirepo umodzi chabwino tizokombira bwana Luka Kwansondo mkhalendo usiku wapambana talemekeza maganizo ano inenso ndakunyana kwambiri izikomo bambo iwo amatero kuti misonkhano mwena ukangoona nkhope ndati kodi zafika pamenepo ukhoza kumaona kuti gulu likubwera pamenepo osedzera dzangoona nkhope chonchi kuti abale tione awiri omaliza mwasola bwanji madzulo ano mene wangu yankhafuniyo adapanga zina ndizikale mwasola bwanji bwana taswera bwino kainu taswera tafika kuti madzulo ano abantu mwafika kuchiladzulo mbali iti dzina chiladzulo pa Thomas takulandirani kwambiri padoni apo ya dzina lanu kodi ndi yani inetu ndi ya Mr. Banda bwana Banda aliyense ali ndi ufulu oyankhula maganizo ache mpulogalamu uno ndipo ganizo la munthu mmodzi si ganizo la Malawi onse 50+1 mbali yanu mmene mukuona ndale zikuyenderamo ndiyotheka choyamba nene kuti 50+1 malingana ndi imene afotokozera Swangwani Mafuliwa mneneri wa uyu wa Meki ndionera kuti munthu amene anazapeza mavoto ochuluka kuposa adani ake onse kuphatikiza ndio pamene popo wapeza majority ya uvota ndizotheka ndizotheka zingotengera kuti no anthu pa tsiku lovotalo aganiza modani komanso ndi ndale imene zikuyendera panopa ndi mmene zilili kunena chilungamo anthu atati akukaponya voti moona mtima mavoti ati ndikuwerengedwa moona mtima mwachilungamo DPP ikudutsa kudalese akumankhula mbali ya izikutani kuti majorani chimene ndikutanthauza nchonera kuti no malinga ndi mmene ndikuvutikira anthu panopa munthu woti no wavutika munthu woti no amazipezera ikha chakudya kusaka ikha ndalama pa khomo pake palibenso chifukwa chokavotera MCP komano ngati kuti mwina MCP wa atatapanga njira zina zawozi zimene zikumafikazi kuti AI abweretsa kale maballot paper AI ali ndi masenta abodza amene afuna zaike mu maballot paper ndio kuti mwina idutsa komano mwachilungamo MCP palibe kuwina yayi musagamuliretu tikunena pamene pa ground palili even ku Central Region komweko anthu ambiri sakumfuna chakwera yayi tindanza tumene ku Central Region iko ambiri sakumfuna chakwera yayi akamapita misonkhano mu chimwendo akamatuta anthu mudowa munchinji munchisi umu kumati misonkhano muzikadzaza komano kunena chilungamo ndi anza thuso munchinjimu amachita kunena kuti unoko palibe uyu kuwina yayi
pali no way kuti chakwera kawine no more voting mavoti kuvota anomo kuwerenga popanda kupanga kireti masenta abodza ngati mene zikumvekeramu kuvota wina aliyense moona mtima MCP singawine amene ndi maganizo anga ine kunoko kudzulo kwa Thomas kuti kuvota mavoti anomo popanda kubera popanda kupanga kireti masenta abodza kuwerenga manyu kutumiza manyu pasake zogwisa ntchito sumatematiki kunawa chontembo afuna abwese sumatematiki palibe MCP kuwina. Mukhale ndi usiku wopambana bwana Banda kwa Doni kwa Thomas. Ezekaba. Pamenepa timafuna titseke program ino ndiye chachitika nchani kaya kuti kodi dinaso ena masolo bwanji? Ndaswera kaya inu. Kutakuta ni mphindi imodzi iru pano timati tingocheka program tafika kuti kodi? Amaseko otokasonga. Chabwino. Ayi ino takulandirani madzulo ano mphindi imodzi imene tatsala nayo 50+1 yopanda alliance nangasiya kuma sinthana chichewa anzathu andalewa mukuganiza kuti kuvota pa 16 pa tivota kamodzi kapena ziyembekezera kubwereza ifeyo tivota kamodzi chifukwa chani chifukwa chakuti wanthu akukonda munthu amene akamvotere chipani cha DPP chikudutsa popanda sokhawa chifukwa muone misonkhano yake ija ikudzadza chipani chija sichikugawa mahewu ena atwanena kuti ena akangoona nkhope iyayi ndekuti amene akutero ndi amene ati akapita akaona nkhope ya anthu adzikwanje kodi anthu aja amatemanza wandi awa koma DPP ikudutsa posapsatira ayi amati sisi adadya mkazake DPP ikudutsa popanda nkhawa Malawi yonse anthu akufuna adati zinazi tatopa nazo ineyo ndine njewa kwathu kudedza ndili ndi mwambo wa gule pali gule wina kalero amene amapirikitsa anthu amatenga zibonga nzikwanje mafumu adatata ono gule uyu ngopweteka wanthu asadzatulukeso chimodzimodzi zimene tichitire pa 16 ipo kuti achakwera asadzatulukeso mkulu lawo la dzikwanje ineyo sonthele pamenepo usiku wopambana mwamaliza program ngatha kutseka podula foni bwana Maseko zikoma kwambiri zikoma amene ndi Maseko kutseka program ino maganizo amene aperekedwa muno timafuna timve nangasiya ndale wakamayankhula ku dziko mukamapitiriza kuyankhula ndale tilonjeze pano tizibweretsa zimene muziyankhula timva maganizo a Malawi 6 koloko ya 6:30 lolemba lachiwiri komanso lachinayi tikumana lachinayi ambuye akalola ine ndi Moses Magawa maganizo amenewa ndi anzika Sialuntha Television Scott Mase pamakina ndi amene akugwira ntchito standby for our news at 7:30 with Catherine Matula. Bye bye. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.